Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Efirde Sport rubrikası, siz ile Gülcihan Mambetova. Çoq çalışqan insanlar öz boş vaqıtlarını iş ceryanında keçireler. Bugün biz sizlerge bu binada sportqa emiyet berecekmiz. İşke kirgen insan birinci nevbette ya lift, ya da basamaqnı seçmegi kerek. Biz birinci nevbette basamaqlarnı seçemiz. Elbette, basamaqlardan köterilgenimizde yüregimizde qan aydalıp, ondan ğayrı vucudımızdan kereksiz kaloriyalar kete ve iş küçüni bergen adrenalinlerni peyda olmasına yardım ete. Bizim iş binamızda bizim göñlümizni kötergen böyle faydalı sözler bardır. Çalışqan insanğa, elbette, ğayret kerek. Biz bu küçni aştan alamız. Elbette, üyle aşından soñ yeriñizde oturmañız, on daqqa devamında iş yeriñizde gezmekni tevsiye etem. Böyle meşğuliyetler asabiylenmekniñ aldını alıp, yañı küçni bere. İşten boldurğan olsañız, böyle meşğuliyetlerni beceriñiz. Endamıñıznı doğurlañız, tabanlarıñıznı yerden ayırmay 40 kere köteriñiz, soñ aynı derecede tekrarlañız. Nevbettegi meşğuliyetimiz, nefes alğanda qursağımıznı kirgizemiz, nefes çıqarğanımızda ise öz alına ketiremiz. Böyle meşğuliyetni on beş kere yapıñız. Er bir çalışqan insannıñ qolları boldura. Qollarıñız boldurğan olsa, böyle meşğuliyetlerni beceriñiz. Endamıñıznı doğru tutıp, böyle meşğuliyetlerni tekrarlañız. Qollarıñıznı uzatıñız ve elleriñizni açıñız. Soñ ise başıñıznı on beş kere oñ, soñ ise sol tarafqa aylandırıñız. Böyle meşğuliyetler gendanımız içün pek faydalıdır. İş yeriñizde ağır eşyalar olsa, siz telefon açqanıñızda böyle meşğuliyetlerni yapa bilesiñiz. Bu işte sizge adiy suvnen toldurılğan şişe de yardım ete bilir. Böyleliknen, aziz teleseyirciler, böyle meşğuliyetler sizniñ kün devamıñızda az vaqtıñıznı ala, amma soñ neticesini körersiñiz. Millet telekanalından ayırılmañız.